Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kitang 3 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.31 FM. Si Alvin Yodit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige. Maray na pagkaaga po sa Sento Kabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay. Morning edition. Aldo na kita ko dyan in Martes Pit sa 27 po sa bulan in Mayo 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Amerikang Kansendong mga radyo. Sa simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Siyempre duman sa mga kababayan niya to na nakantabay ngunya na pagkaaga. Good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sento Cabos. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Sa Cabos na mga nakatutok ko niya na pagkaaga, kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ining. Dahil po ni pinagmamati na naman nakatibaadan sa sendong mga hawak mintras nakantabay nakatutok digdi po sa 1FM sa 88.3.
Sa headlines kan sa tuya na pagkabareta ngonya na pagkaaga pod security program tututukan kang provincial government of Albay. Senador Bong Revilla masangat din kaso kontra sa mga nangratak sa iya kanakaaging eleksyon. Nagbarasulan na. Yung mananggad grabe ang kuan kan social media. Grabe po an ano yan, grabe ang epekto kan social media. Lalo na ining mga fake kadakol-dakol. Kaya bagaan sabi ko sendo de kamo magpara turubod basta-basta pagsiringgan. Minsan gani mga pagiripan na sa media nagpipik pa eh. Nagpipik pa. Ngunyan kasi dipisilon kang makasuhanin cyber libel. Ang cyber libel kwanyan. Ang cyber libel po maski sain pwede kang kasuhan. Halimbawa kadigdi ka sa Albay, maski sain ka pwede kang kasuhan no. Pag cyber libel po ang dinali ka kang cyber libel. Iyo po yan. Kaya yan na dapat niya itong iwasan. Pero taod-taod, pag rulayan tabi, ining paaboto na barangay elections, ining paaboto na barangay elections tabi, inian sa tuya na pagrurunan, ngunya na pagkaaga. Tapos, sisay po, ano po ang dapat na mga qualifications ko ta? Na dapat niya to na ano yan, dapat po tabi niya to na pilion, pero kung babasihan ta po yung qualifications lang po sa irarom kan sa tuyang law fundamental, ababaon po tabi ang nangyayari baga garo man sanaan barangay. Ang barangay pag igwa kanin kwarta tapos tatao ka makipag-inuman, tatao ka makipagdalukan, tatao ka po tabi magtambay, tatao ka makipag hambugan, tapos igwa ka pang kwarta, madali unan panggana sa sarong barangay, barangay election kapitan or kagawad. Pero kung may pagkaaram ka man gani, kaya mo na magtrabaho for the sake of the people, tabi day ka man tatawanan din chance because maluya ka makiiba. Ipo yan ang ayan po ang saro digdi sa nahihiling ko. Pabayaan tayo na ining sa mga lokal, sa mga munisipyo, sa mga munisipyo po tabi, kung magkagawad ka man o pataas, tabi actually, ang mga yaon dyan, actually, ang mga yaon po tabi dyan, ano ba yon? Mga at least nakatapos, no? Nakatapos po. O kung dai man nakatapos, tabi sinda, nakatungtong man lamang ng kolehiyo. Ako abo ko man na, sabi ko sendo po, abo ko man na discredit kay sarong individual daimang kita nin, sabi ko sa endo daimang kita po tabi nin diretsos, pero sa nahihiling tang sitwasyon ngonyan lalo na sa mga barangay, tabako naman arog kay to an barangay, kay to an barangay day po tabi nin trabahong maray an mga barangay official. Ang barangay baga, bako ini karaw-karaw po. Bako ini karaw-karaw ang mga barangay. Tadigdi po nagpupuon ang sa tuyang gobyerno. Ini nga po ang pinaka-importante ang barangay level. Ang barangay baga, ang barangay, lalo na kung ikakapitan, gabos mo kapot mo po tabi yung legislative, tay ka ang presiding officer, kapot mo po tabi yung executive, kapot mo po tabi yung police, gabos yaon sa imo, judiciary, halos kapot mo po tabi. Diyan baga pag igwa ka bagang pinagbibisay, igwa kang may mga reklamo, nagbuburungagan or whatsoever, kung anong mga krimen dyan, minadalagan baga tulo sa barangay. Paano ka, alimbawa, barangay kapitan ka o barangay kagawad ni de ka nga ni ipotabi tatao mag construct nin
grammar pagabot po tabi sa English because ang mga kumbaga sa totoo lang ang mga communications baga sa barangay, di ba? Ang communications po sa barangay actually English. English. Paano ka makakapag-construct ng English na di ka nga ni tatao? O, tayo ka po, di ka nga ni nakapag-eskwela ni high school, tapos nagkagawad ka. O, pando ba ko sana yan sa tuya na pinagbabasihan, ang mga barangay official tabi, ang mga barangay official, pag ikananggana ka na bilang barangay official tabi, ika po actually, may mga seminars bagayan, diyan sa mga seminar, papagibuhon ka po nin, abed daw ngaya, testing daw ngaya magibo ki resolusyon, testing daw magibo ki ordinansa. Alanganin man na igwa ka po tabi nin alalay na magibo kaan. Tapos, paano ka makagibo kung dahil mo nga nasabutan, so sa imong gigibuhon? Dahil mo man po tabi may susurat because dahil mo man aram. O yun po yan. Do, sasabihon ta sa indo na ining pinag-urulayan ta po tabi is sabihon tang napaka ano ba yun? Napaka halangkaw po yung satuyang kahagadan sa mga barangay. Pasensya na sa mga barangay official ngonya na titamaan sisakubkan sa tuyang pinagdidiskuter. Pero yung iyan po ang sa tuyang ang katotohanan tabi. Magkasurupog naman kita na magkasurupog kita tabi because bako man sana pag ikanasupgan ay si kagawad ngayad duman, si kapitan ngayad dahil lamang ngayad tao para ngayad mapagibonin certification. Na certification ngayon na pagkatotoo na ayos na sa barangay dahil nagkaigwanin compromise agreement, so diniritso sa pulis. Pulis so naghahagad nin, ano ba yon? Pulis so naghahagad po nin certification. Ura man nakagibo, anya onduman si kagawad, dahil po tabi tatao magsurat. Dahil tatao magsurat. Dahil man nga pwede noy na English o ay Bicolon. O maski Bicol, dahil patatao mag-construct kan Bicol o kan Tagalog. Imagine nun do yan, na kasusup ganyan. Di ba? So, hilingon ta po sa satuyang sa dirik. Jawa may kwarta kita, gusto taman po tabi na magserbi. No? Otruhon ko po tabi, tangani na taod-taod ta. At yan, pag urulayan ta po ang dapat. Suggestion ko ang pangapudan ta sa mga botante na siguro. Sa mga botante na ta. Maski pa paano, kung ika natangya tama, matubod man ako sa imo na, igwa man niya akong pirak na panggastos para maging kagawad, maging kapitan. Igwa man niya akong pirak, labot ko nga sa imo kung nakatapos ka o dae. Basta nga ako madalagan ta, igwa man akong kuan, dahi man niya pinagbabawal. Simplify ta sana po. Sa irarom kasi kan konstitusyon ta, na day pa man yan po nababago. Mas paray pa nga rin, mahanap ka rin trabaho. Isipon mo naghanap ka darwin din trabaho. Wanted messenger, wanted janitor. Nakabugtak baga, at least second year college, ang level niya sa pag-eskwela, at least college level, messenger. Aber daw, mas maurag pa ni sa messenger kaysa sa kapitan, sa kagawad, sa barangay. Isipon nindoan. Kung ini po sinasabi ta because ang 1987 Constitution po, obsolete naman talaga sa presenting sistema ngunyan. Tangunyan baga, advanced na baga kita, ang teknolohiya ta. Kung kayo pwede na magpakaang-kaang sana maghalat sana sa barangay kagawad, sa barangay kapitan, maghalat sana po tabi kan inaapod na ano ba yon? Inaapod na honorarium. Ngunyan po, dahil nang pwede. Matrabaho ka mo, noy. Matrabaho ka mo, noy. Ngunyan, siring kayo ni. Sa irarom kan Philippine Constitution, tabi, simple man sana ang sinasabi, number one na requirements,
either, ano yan, you must be 18 years of age, number 1. Number 2, natural born Filipino citizen, able to read and write. Day ka po na convict sa anuman na klase ng krimen na conviction ang pinag-urulayan ta. Bako ka convicted sa anuman na klase ng krimen involving po tabi moral turpitude. Day kang kaso, day ka na convict. Number 5 po tabi, nasa matanos an sa imong pag-iisip. Iyo po yan ang mga requirements, simpleng requirements po sa pagiging barangay official or sa pagiging mga politician. Iyan ang mga requirements po, adi. Ngunyan, dadyang kasabay so mga sa taas. Mga sa taas po tabi, may age limit na lang, lalo na yan po yung presidente, yung vice-presidente, igwa na yan yung age limit na 40 anyos sa kwandang. Pero, pag-abot naman sa mga requirements po, ngani na magikang official kang gobyerno, iyan ang simple. Kung iningon mo, ikon mo yan, barangay kapitan ka, isipon mo, ika na saan mag-isip kan sa imong sadiri, barangay kapitan ka, ang sa imong pinag-a-applyan, kumparar mo po tabi duman sa sarong opisina po, messenger, college level, ika po, dahil ka nga nakatapos ng grade 6, kung ilingon mo, ano ang laban mo duman sa college level, kung dahil ka nga nakatapos ng grade 6 o high school ka lang, imagine mo din do yan. Aron po ang dapat na may dakula o na obligasyon na dapat po tabi na supposed to be dapat may aram ka. Ika po, because gabos na problema dyan sa barangay, kaput mo. Kay pon mong sabuton so gabos na mga communications na nag-aabot dyan sa imo. Iya ba ka? Duman sa messenger, suguon ka sa nakankuan mo, simple man sana. Suguon ka, dumuman ka na sa bangko. I-deposit mo ngayon yung messenger. Simple yun man sa nabagas requirements. Kaya lang, ang problema tangani ngunyan, ginigibo po tabi ini na ining requirements na ini, qualifications po sa irarom kan batas, ginigibo lang po tabi ining inaabuso ining marhay. Wala man kita batas na nagbabawal na pag dai ka nakatapos sa pag-eskwela, bawal kang magkandidato. Pero iyan po, dapat na isip-isip punta na sana, kaya ta daw humampang sa tao. Di ba? Kung di ita po tabi kayang humampang sa tao, ba ina? Ta makasupog po. Di ba? So, oni po tabi dapat ko ta na an marhay. Oni po tabi dapat ko ta na an pinakamarhay na kwanta. Kundi po tabi, siyempre, ini, kukontrahon nindo ini. Kukontrahon nindo ini, lalo na sa mga barangay official na tinatamaan. Di ba? Oni ang dapat nindong tandaan po na madalagang kamo. Pabayaan ta na, i-sit aside ta na po ang konstitusyon. Sabi nga ni po, obsolete na yan, nasa batas, pabayaan ta na yan, maging practical kita. Sagun niya na, dipisilon po tabi ang kamugtakan kan sistema po sa gobyerno. Tangani na maging matanos ka na matanos po tabi yung padalagan mo sa barangay. Number 1 po tabi, kuta na, dapat tatao ka mo magsurat nin formaliter. So, igwa ka mo nin magayon na communication skills. No? Oni pa, number 2, draft a barangay resolution. Number 3, prepare budgetary plans and reports. Yan po siya sa barangay. Communicate both written and oral
organize, implement, manage, and evaluate events. Make project or program proposal. Kaya lindo yan. Be a leader who functions for the greater good. Greater ideas for the betterment of the community. Paano kung anaraman mo sana magparadalok? Magparainom? Diba? Greater ideas for the betterment of community, handle stress and pressure. Napipressure ka dyan. Napipressure ka dyan po tabi. Grabe ang problema sa barangay talaga. Exceptional knowledge and understanding of Section 17 of RA 7160 and other laws applicable in barangay. Local Government Code po yan. Ang 7160. Knowledgeable in handling committee meeting in parliamentary proceedings. O yan. Parliamentary rules and procedure. Dapat aram din do. Pero alion ta na inita, makakaukod man sa na inita, igwa man sa nanin pagkaaram sa parliamentary procedure. So may mga kurso po tabi in relation sa law. Law, mga LLB, mga EB Political Science. Yun po yan. With technical understanding in preparing committee reports in other ordinances. O kung igwa po tabi kamukaan na mga sinasabi ko po yan, fight na. Kung igwa kamukaan na sinasabi ko yan, tabi ngo yan, magdalaga na po kamo bilang kapitan, bilang kagawad, bilang SK. Pabayaan ta na sa mga kagawad ta uraman mga honorarium yan. So ayusan na mga honorarium po ang pinapakiaraman ko digdi. Ta kasi sinisilduan ka mo do sabi yung tang honorarium, di ba ko naman yan salary honorarium, pero nagbabayad sa indo ang tao. Iba paano yan kung naging kapitan ka, nagduman may sarong igwa kayan ka ito digdi sa Legazpi. Nagyulok nga ni po tabi ako sa Legazpi digdi ka ito. Igwa kayan ki barangay kapitan seminar digdi sa Legazpi. Anapunin do sa sitintang barangay kung si Sesak na kapitanaan. Nagduman po, seminar, masurat na sa napo kan sa iyang pangaran duman sa attendance. 10 minutos pa, dahil nakasurat kan sa pangaran niya. May amigo ako sa Comelec. Siyempre sa Comelec baga nagkukuan Darwin kan SUSE. So, statement of expenses of contribution and expenditure, SUSE. Pirdi ka o gana, ma-submit ka kayan after po tabi reglementary period coming from the Comelec. Sabi kan amigo ko sa Comelec, kinaramandaan niya, today nakagibo, di tatao, di nakagibo. Susman nga niya katabi kap, ikaman nga kap, nakatao ka nga ngayanin 1,000 sa botante. Nakatao ka ngayanin 1,000 sa botante. Di kaya totoo magpirma. Igwa ka nga ngayang pirak. Di ka nga nakapag-eskwela. 27 minutos. Lampas an alas 6 din pagkaaga. Urat yan pagurulayan tapayan. Dahil pagkita tapos, inian sa tuyang tema ngo niya na pagkaaga. Barangay elections. Boss, ready na yung crane at truck natin. Di ba natin matamaan yung linya ng kuryente? Hindi naman. Mas mabilis kasi dito kung dito tayo dadaan. Oops! Sandali lang mga sir. Alam niyo bang bawal ang gagawin ninyo? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan ninyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Maaari namang masira ang pundasyon ng tore kapag naghukay kayo. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa NGCP Tip Hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7
days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus! I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya protektado! I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 32 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, igwara kitang 33 minutos na makalampas ang alas 6 ni na pagkaaga digdi po sa programa. Balik na po tabi kita digdi sa programa tabi. Ngunya na pagkaaga. Ang barangay election po. Malalawos ngunya na Disyembre.
malalawos ngunya na Disyembre. Ang COMELEC sundo ninda ininlo na ipinagpapasar. Pero ang Kongreso baga, katotoo lang, sinasabi ni Senate President Chis Escudero na lawas na yan, mapupugol yan election because ang pinag-urulayan na sana is kung tulong extension 4 na taon, anong na taon gibuho na. Okay? Pero anyway, taod-taod po kwanta nango na si Merx, Police Staff Sergeant Mercolito Lobindiño Jr. halijan sa kampo Brigadier General Simeon Ola sa iyang report. DWGO Live Report. Good morning, Kamin. Po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng manakandabay sa programang Tigog ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Mabilis po na naresto ng mga kapulisan ng Camarines Norte Police Provincial Office ang isang sospek sa pagnanakaw sa isang resort sa bayan ng San Lorenzo, Ruiz. Ayon sa ulat ng pulisya, agad nagtungo sa San Lorenzo, Ruiz Municipal Police Station ang biktima na kinilalang sa alias K, 33 anyos, isang negosyante at residente ng Bensons, Camarines Norte. Ipinagbigay alam niya ang pagkawala ng kanyang itim na belt bag na naglalaman ng humigit kumulang 120,000 pesos matapos bumalik sa kanyang inuupahang villa sa nasabing resort. Batay sa pagsusuri ng CCTV footage ng resort, nakita ang isang lalaki na pumasok sa villa at kinuha ang naturang bag. Sa mabilis na aksyon ng operatiba mula sa San Lorenzo Ruiz MPS, Mercedes MPS at Camarines Norte Police Intelligence Unit, isinagawa ang isang hot pursuit operation na nagresulta sa pagkakaresto ng sospek sa Purok Size, Barangay Hinibaan, Mercedes, Camarines Norte. Kinilala ang sospek na si alias Pitoy, 28 anyos, walang trabaho at residente ng Mercedes, Camarines Norte. Mula sa kanya ay na-recover ang kabuang halagang 70,726 pesos. Sa sinagawang legal na pagkakalughog, 2 heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihilang shabu ang nasamsam mula sa sospek. Kasalukuyang nasa kustudiya ng pulisya si Pitoy at naharap sa kasong pagnanakaw at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lobindiño Jr. nag-uulat para sa Tingog ng Barangay. Maraming salamat, Merc, sa report dahil dyan sa kampo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Orat dyan na ining iba pang report, no? Tatapuson ko nga ini, mabibitin kita kan sa tuyang pinagdidiskutir ngunyan. Okay? So, ngayon na matapos tayo ni, igwa na kitang 19 minutos antes mag alas 7 din pagkaaga. Pag alas 7, DWRL, Bareta alas 7 or DWRL Headlines. Ngunyan po, siring kayo ni ha. Aram nindo, ang Kamara de Representantes tapos ang Senado nagkakasundo duman sa inaapod na pag-extend kan term of office kan mga barangay official ngunyan. Aprobado na kaya lang din na pagkakasundoan itong taon. Ang sabi kan Kamara de Representantes dapat gibuhon na po tabi nin another 4 years na extension. So Senado po 2 taon. Yan din na pagkasundoan. Pero ang problema nin dadigdita, maski gumibo pa po tabi nin batas yung Kongreso, yung Kamara de Representantes sa Senado, yung Kongreso, yung 20th Congress po. Tas sinda na ini pirmahan pa kan sa tuyang presidente. Ang problema di dininda igwanin decision digdi ang Korte Suprema na ngunya na December kay puan po na magkaigwanin election because ini po unconstitutional na. Unconstitutional na. Bako ini pasil na tutunungon ang eleksyon, ika-cancel na naman eleksyon. Tabi.
Ta kasi igwa ng ruling ani sa Supreme Court eh. Siyempre, baka si Attorney Makalintal baga tayo nagagadyang ka ito. Baka yun na naman po tabi an ano yan? Maghagad din ano ba yan? Maghagad po tabi nin iyon na naman po tabi an dumaan magrani sa Supreme Court na ipatulong naman po tabi an kan Senado kan Kongreso, di ba? Na nag-extend na naman sa mga opisyal kang gobyerno, di ba? So medyo difficile po ini. Kaya ngunyan ang COMELEC igwa na bagang ano ba yon? Igwa na baga po tabi sindang ipinaluwas na ano ba ini? Igwa na sindang calendar of activities po tabi para sa barangay election. Tasundo da inin lay, day po tabi napaplan sa duman sa Supreme Court yan, ang eleksyon malalawos. Pero, para sa kuya, mas maray na malawos sa eleksyon, nata. Dakulon pang mga barangay leaders, kagawad, tapos kapitan, ang nakadilin siya pa kan eleksyon. Dakulon pa sindang mga kwarta, ngunyan. May magagamit pa sinda. Di ba? Pandua, oni man porbir ko tapuson ini na pinagdidiscuss kong ini ang pangapudan tapo ta aram ta padagos na kuta na an mayor dai congressman governor dai man ki kwandigdi dai man po tabi digdinin pakilabot ko ta sa barangay eleksyon kundi an barangay election pipakiaraman talagang kan mga politiko ta iyan po tabi an sa indang iyan ang sainda po tabi na ano ba yung Darwin? Bihikulo. Iyan po ang bihikulo ninda para po tabi duman sa inaapod na ano yan? Machinery ninda pag-abot kan eleksyon. Iyan ang machinery ninda pag-abot sa kan eleksyon dapat mataya ka. Oni po ang sa kuyang pangapudan, porbir ko tapuson ining didiscuss ko niya na pagkaaga. Ang sa kuyang pangapudan sa napodigdi, sa Indo, sa mga congressman, sa gobernador, sa mga mayors. Sana po, yung susuporta na nindong mga kagawad, tapos kapitan sa barangay, mamili naman kita kan, marhay ang kwalifikasyon. Bako na po tabi na dakulon so apelyido dyan sa sarong barangay, makusog itong tawong ito, iyan ang pipiliun ta. Taigwa kita digdinin, obligasyon po tabi. Masupog baga na, sinuportaran ta so dangag, sinuportaran ta so daiman, pagabot kan oras dyan, pagabot kan oras, nanggana, nangangamuti po tabi siya, tadaiman kipagkasabot. Di, parehas na kita parehas na kamuka ang dangag. Nagsuporta ka duman sa daiman pwede ko ta. Tan inisip mo, yung winability kang kandidato, iyan ang inisip mo, parehas na kamukaan. Sinuportaran mo, so daiman kipagkaaram. Dapat magsilbi kita po tabi na kuan, ano ba yon? Example. Magsilbi kita po tabi na example po tabi kan mga barangay official kita kamo po na mga mayors, gobernador, congressmen iyo po mamili po kita nin mga leader po na napapakandidatuhon ta po, mamili kita sumatanos lamang, di ba? So minsan so ayun bagang pigapod na so sumakaurag-urag lamang bako man sumakauragon sa barangay ta makasupog nga ni sinuportaran mo ay si ko ngayon pigsuportaran sa barangay mi si kapitan ngaya day lamang nga kipagkaaram day nga ni nga tatao nga magbasa Dahil nga, tataw pagbasa, yung nga sinuportaran ni Mayor, sinuportaran ni Kuan. Masupog baga kamuan minaluwas na dangag.
Nagsuporta ka mo duman sa uraman lamang. Ini po, sa mga nakaantabay sa kuya, ngunyan na pagkaaga, day ka mo magkadaragit sa ko, lalo na sa mga nakaantabay na barangay official na tinatamaan po kayo ni. Ta ini po, realidad ini, siyempre masuhay ka mo, ini po, sinasabi ko digdi sa radyo, tas sa mga botante, kumbaga po kamong mga botante, matawan ang kamunin edukasyon kung sisay ang dapat na leader na bako sa na may pirak, so iyon may kwarta, iyon bubutuhan ta na barangay opisyal, bako siya siring po tabi kaan kasimple. Piliun ta po so matanos na pwede po na di tayo kasupog. Di ba? So matanos naman. Ta kasi nadadala niya, ay si kaburod pa lang niya kay itong kapitan kang barangay ano yan? Kang barangay ngaya magapo. Kaburod pa lang ngayon. Marasa pa nga sa mga botante ta na gusto kaan. Bako. Makasupog baga. Iniunta po yung mga kwalifikasyon kan sarong kandidato. Ngani po na ta kasi nagpupuon po sa barangay yung progreso kan sarong syudad, kan sarong munisipyo, kan sarong nasyon. Nagpupuon yan sa barangay yung pinaka-basic yung pinaka-basic po na organisasyon po kan sa tuyang gobyerno ang barangay. Yan pa nga pinaka-basic barangay. Di ba? Di ba? Ipo, pinaka-basic yan, barangay. Di ba, linakuta na sa mayor, tan mayor baga. O anong man kon elementary ang mayor. Ang mayor may mga abogadoan na pwedeng magturo sa iya. Ang mayor, day man nagsisisyon ang mayor. Di ba? Di ba? Kung isipon nga ni, mas maray ang qualification po tabi, dapat sa mga councilors legislative function isa barangay, ang kapitan po, gabos na funksyon, mas maurag pa nga sa mayor, sa gobernador, ang barangay captain. Gabos na funksyon yaon sa iya. Police, judiciary, legislative, executive, yaon sa iya bagagabos. Di ba? Igwa na kita nin 51 minutos makalihis po ang alas 6 nin pagkaaga. Pasadahan ta na po ang report ni Ma Rodriguez mula hali po sa Kamara de Representantes. Kampanya ng LTO laban sa mga kolorom na motorcycle taxis pinapurihan ni Congressman Rolando Valeriano. DWGO Live Report. Ma Rodriguez, please come in. Pinapurihan ng chairman ng House Committee on Metro Manila Development na si Manila Congressman Rolando Valeriano ang gagawing pagpapalawig o pagpapaigting ng kampanya ng Land Transportation Office laban sa mga kolorom na motorcycle taxis. Paliwanag ni Valeriano na ang ilulunsad na kampanya ng LTO laban sa mga kolorom na MC taxis ay para lamang tiyakin ang kaligtasan ng libo-libong commuters na tumatangkilik ng motorcycle taxis na higit na mas mababa ang pamasahe kumpara sa ibang public transportation. Pagbibigay diin ng kongresista na ang isang kolorum o kaya'y hindi rehistradong MC rider ay nagsisilbing malaking banta para sa kaligtasan ng mga mananakay sapagkat may ilang riders ang walang ingat sa kanilang pagmamaneho. Hinihiling ni Valeriano na bilang chairman ng Committee on Metro Manila Development, dapat ay magpatuloy anya ang pagpapaigting ng kampanya ng LTO laban sa mga kolorum na MC taxis
Kasama na dito ang mga abusadong riders na walang ingat sa kanilang pagmamaneho dahil inilalagay umanila sa peligro ang buhay ng kanilang mga pasahero. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Ma Rodriguez. DWGO Live Report. Diretsunta na ini, 2 Pinay na pinaniniwala ang sangkot sa Coordinated Mail Order Bride Scheme na harang ng NAIA Terminal 1 ng mga opisyal ng Bureau of Immigration. Kabahaging Nestor Kagitla, Kamin. Hindi pinahintulutan ng mga opisyal ng Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 ang 2 Pinay na pinaghihinalaang nasangkot sa Coordinated Mail Order Bride Scheme. Sa isang ulat kay Immigration Commissioner Joel Anthony Biado, sinabi ng Immigration Protection and Border Enforcement Section na ang mga babae ay pinahinto bago sumakay ng flight ng Xiamen Airline patungong China. Sa magkahiwalay na inspeksyon, ang parehong babae ay nagpakita ng mga sertipiko ng kasal at sinasabing sila ay kasal ng mahabang panahon, ngunit nakita ng iProbes ang maraming hindi pagkakapare-pareho sa kanilang mga pahayag at natuklasan na ang parehong kasal ay naganap sa parehong petsa at oras. Sa karagdagang pagtatanong, inamin ng mga biktima na peke ang kasal at sinasabing 2 pang Pinay ang ikinasal din ng Chinese national. Ibinunyag pa niya na isang third party na nag-aayos ng kasal at mga dokumento at ang tanging gawain niya ay dumalo sa seremonya at inutusan silang magpanggap ng hindi nila kilala ang isa't isa habang nasa biyahe. Muling pinagtibay ni Biado ang pangako ng Bureau na pakipag-ugnayan sa Interagency Council Against Trafficking na labanan ng human trafficking at protektahan ang mga Pilipino. Ang mga biktima ay itinurn over sa yakat para sa karagdagang investigasyon laban sa kanilang mga recruiter. Mula sa Immigration, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, so sige. Balik na kita digdi sa programa po tabi. Yung middle tally kan Bicol ba nakakuha na? Palarong pambansa. Okay. Nakaduwa naman Bicol. Ano yun pambansa. Region. Okay. Yan. One. Yan. Oni na sumidal tali, Oy, number 7 ang Bicol, Ragulo ng mga oragong talagang Bicolano. Number 7, Number 1 po ang pagpapadagos ini as of 6:30 PM kasod maini. Simpleng kunyan mapo naman. Okay? Calabarzon number 1, Region 4A, 10 golds, 8 silver, tapos 4 bronze. And Region 6, Western Visayas, 3 golds, 6 silver, 2 bronze. And Northern Mindanao, Region 10, NCR, National Capital Region, 3 golds, 6 na silver, 2 na bronze. Pangapat, Northern Mindanao, 3 gold, 3 silver, 4 na bronze. And Region 8, Eastern Visayas, 3 gold, 2 silver, 2 bronze. Region 13,
Caraga Region 13, duwang gold, duwang silver, tapos po tabi 4 na bronze. Bicol Region number 7, Region 5, duwang gold, wara na silver, tulong bronze. Sinusundan niyan number 8 kan Region 12, Soc-Sargen. Tapos Soc-Sargen, number 9 is Andabao, Region 6, Region 4B, Mimaropa. Tapos Region 3, Central Luzon, Tigsararo na Bulawan. Okay? Tapos ano ba? May saro man na bronze, may duwang may tigsararong bronze, tapos sarong silver. Iyan po tabi, ano? Yan pa. Number 7 na kita. May kwan kay digdi, anapong ko digdi so kwan. May kwan digdi. Alat na pong ko ha. Alat ko na yan. Okay. Sala so napindot ko. Sala so napindot ko. Kwan ata ini. Tena digdi. So kwan sa kuya kasudma ni kwan. Ang nakasungkit digdi tabi. Ano yan? Nasungkit ni Courtney Jewel Trangia ng Masbate Province Division ang unang Bulawan na medalya, Bicol Region. Sa Castro, sa record na 36.75 ginibo sa Palarong Pambansa 2025. Okay. Ini ang ikatulo na Bulawan na nakamtan sa tulong pagkakataon na kaiba sa Palarong Pambansa. Tubong Balod Masbate si Courtney. Nailingan siya nin. Okay. Yun na, taga Masbate po, so nakadali. Maurag. The Bicol Volcans. Sanaga sumayon. Param nakligdi. Sige. Param na kita digdi. Sa programa po ni WRL Bareta Alas 7.